Iespējams, Māris Rupeks, Normons Bērziņš otrajā braucienā nebrauks. Diezgan nopietnu rokas traumu ir guvis Normons Bērziņš. Kas tur ir sīkāk? Nezinu, jo viņš tika hospitalizēts, aizvest uz slimnīcu. Normons Bērziņš un līdz ar to nav 100% garantijas, ka Māris Rupeks otrajā braucienā varētu startēt. Thank you.
Thank you.
Kvaadreisserid on koha sisse võtnud, et kõikidele pealtvaatajatele palun mitte laiali minna. Kohe, kui on see autosustamine lõppenud, algab kvaadreisser. Tarmo Laksberg täna 2.7. kohaga saavad etappi kokkuvõttes, 2.3. kohaga saavad etappi kokkuvõttes teise koha. Ja mehed, kes siis tänavuse aasta maailma meistrivõistluste etappidel on lõppenud. Daniel Williamson paaris koos Sven Lendrugega. Teise koha peal valitsevad maailmameister, kolmekordsed maailmameisterid ütlevad Krister Sergis ja Artis Rasmanis. Ja kolmanda koha peal meie mehed Aare Kaurik ja Arvo Laksberg. Ja loomulikult Aure liigub meie meestele, kui peale kvaadreisserite sõitu on Jüri Iskoos istunud ja Daniel Williamsonile ja Aare Kaurikku poolt šampanjaks. Krister Sergis ja Artis Rasmanis! Teine koht Daniel Williamson ja Sven Võrbruge! Ja kolmas koht Aare Kaurik ja Arvo Laksberg!